فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, nou remersie boukou Allah Rabbul Alamin ki finn akord nou so faver. Allah pe donn nou tawfik pou, atraver sa, donn zot tou jaza khair, tou bann personn dan ninport ki fason pe ed nou pou propaz din Islam, Allah Taala donn zot tou jaza khair. Kestion finn demande, eski gagn drwa zoure si pe fer li dan badinaz e pa mindi? Ou kone, zoure li haram, mem dan badinaz, mem avek plezir ou kontantman, ou par oubli, ou par erer, haram, li res haram, li defann. Definitivman, ou pa pou gagn drwa, mem an badinaz. Kestion finn demande ki mo ti pe konverse avek enn dimoun ek nou vinn lor topik de la kreasion de imin. Mo ti met lanfaz ki nou vinn depi Adam alayhis salam e non depi sinz. Apre li dir mwa ki dapre sa lozik la, se depi bann prop zanfan de Adam alayhis salam, frer e ser, ki'nn met nou omond. Silvouple, eklersi mwa lor sa size la. Nou insan, nou imin, nou tou desandan de Adam alayhis salatu wassalam. A okenn moman, insan avan pa ti sinz, ki apre, dousman, dousman ou gradielman, li finn devlope, li finn vinn insan. Non. Dapre Koran, li tre kler, Allah finn kre Adam alayhis salam, e tou insan se desandan Adam alayhis salatu wassalam. Odebi, pou grandi popilasion, dan shariat de Adam alayhis salam, ti ena, se Hazrat Bibi Hawa toultan ti pe donn nesans de zanfan, enn garson, enn fi, apar Shis alayhis salam, ki li finn pran nesans tousel. Alor, dan shariat Adam alayhis salam, sa ti permet sa de zanfan ki'nn pran nesans ansam, garson e fi, ti pe konsider kom prop frer e ser. Deziem zour la ki'nn pran nesans, garson e fi, dan shariat Adam alayhis salam, ti permet premie garson ti ena drwa marye avek deziem tifi e deziem garson ti ena drwa marye avek premie fi. Sa se ti dan shariat Adam alayhis salatu wassalam, ti ena li pou ki insan grandi e popilasion ogmante. Kestion finn demande, dapre Hanafi madhab, ki bann kiksoz ki halal pou nou konsome dan lamer? Dapre Hanafi maslak, se tou bann kiksoz ki dan form fami de pwason, nou gagn drwa manze dapre Hanafi maslak. Kestion finn demande, mo enn etidian de part-time e mo travay full-time. E mo okipe boukou, sirtou kan ariv ler pou dormi, mo bizin travay ziska tar, mo bizin etidie, mo bizin aprann, ena fwa ariv ki ariv 2 zer dimatin, 3 zer dimatin. E sa li deranz mwa, e mo gagn boukou difikilte pou ki mo kapav gagn enn bon somey. Dapre Islam, ki mo kapav fer? Ou bizin tir ou letan pou dormi, parski lekor so hak ena lor ou. Si posib, avan ou al dormi, ou fer fresh wazou, e kan ou mont lor ou lili, san ki ou konte, ou lir Daroud Sharif. Inshallah, dan ou sitiasion, sa li pou ed ou, par barkat Daroud Sharif e par barkat wazou, ou lespri, ou latet, ou lekor, ou rouh, inshallah, pou gagn trankilite e ou pou gagn enn bon somey, inshallah. Kestion finn demande, eski kapav explike kifer ghusl li inportan dan Islam e osi kapav explike step by step kouma nou bizin fer ghusl pou ki pa fer erer? Li bon, si ou anvi konn pli detay lor size ghusl, mo refer resortir, finn ekrir enn liv lor nou taharat, ladan ena enn long sapit lor ghusl, tou bann detay mo finn done, kan ghusl vinn faraz, kan ghusl li sunnat, ki bann faraz ena dan ghusl, ki fason bizin fer ghusl, tousala, mo finn donn detay. Si ou anvi konn detay, ou kapav lir dan sa liv la. Me anmemtan, li bon ki nou kone, Islam finn met boukou lanfaz lor propte, lor pirte. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mem finn mansione, "At-tuhuru shatrul iman, at-tuhuru nisful iman." Taharat, pirte, propte, pirifikasion, li enn parti de nou iman. Ou finn mansionn se lamwatie nou iman. Allah li pak, li kontan bann personn pak. "Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Allah kontan ki bann personn maximum letan res dan leta pak. Kan nou res pak, farishta aprose, e kan nou dan leta pak, bon panse vini e nou kapav fer ibadat e nou kapav konsantre dan ibadat. Dan ghusl, se ena trwa faraz, mo'nn deza explike dan bann recording avan, me li bon ki mo refer resortir, se lav labous, gargarize ziska lagorz bizin mouye. Antie labous, ledan, zansiv, lalang, anba lalang, partou delo bizin roule. E fason fer ghusl, se ou lav ou lame ziska kot ou pwagne trwa fwa, e touzour, toultan gard prinsip, ou lav ou parti prive. Si ena posibilite, ou kapav fer wadou, e apre sa, kan ou fer wadou, kan ariv sa moman pou lav labous, dan wadou li sunnat, me dan ghusl li faraz. Ou bizin pran ti prekosion, lav labous bien, tou bann parti, lalang, zansiv, anba lalang, ziska kot lagorz delo bizin arive. Deziem se lav nene, dan wadou li sunnat, me dan ghusl li faraz. Lav nene, se ziska out kot lezo delo bizin arive, sa fode ou ris delo, lerla ki li pou ariv lao. Trwaziem faraz ki ena, zet delo lor antie lekor enn fwa, li obligatwar, e trwa fwa li sunnat. Kestion finn demande, si pe fer namaz sunnat ou nafil ou kaza dan masjid, e o mem moman jamaat pe koumanse, eski lapersonn bizin konplet so namaz oubien li kas so namaz pou zwenn jamaat? E la, dan enn bout ankor finn azoute, e si an ka li pe fer sa bann namaz la lakaz, masla ki dir? Deziem parti, li tre kler, si lapersonn li dan so lamezon, dan so lakaz, li pe fer namaz, e jamaat pe koumanse dan masjid, dan sa ka la, li pa pou kas so namaz, li pou konplet so namaz, e li pa pou aret so namaz, li pou konplet li. Par kont, si li pe fer namaz dan masjid e anmemtan jamaat pe koumanse, dan sa ka la, ki li pou bizin fer? Ena enn tipe detay ladan, parski depann ki namaz li pe fer, sunnat, nafil, faraz ou kaza, e komie rakat so niyet li finn fer. Akoz sa, li bon ki mo donn li enn tipe detay pou ki eklersi sa masla la. Si li pe fer namaz faraz tousel, li koumans so namaz faraz tousel, e anmemtan jamaat finn koumanse. Dan sa ka la, li kas so namaz, li shamil dan jamaat. Par kont, si namaz fajar ou magrib, linn fini koumanse e linn fini fer enn rakat, e anmemtan jamaat finn koumanse, dan sa ka la osi, li kas so namaz, li shamil dan jamaat, li rant dan jamaat. Par kont, si namaz fajar ou magrib, so de rakat inn fini termine, e anmemtan jamaat pe koumanse, dan sa ka la, pou namaz fajar ek magrib, li pa pou kas so namaz lor deziem rakat. Si fajar, lor de rakat li pou terminn so namaz. Si magrib, li pa pou aret lor de rakat, li pou terminn so trwa rakat. E apre, kan li finn terminn so faraz, li pa pou kapav al zwenn dan jamaat osi ek niyet nafil, parski kan li fini fer namaz fajar, apre fajar pena nafil. E dan ka magrib, trwa rakat nafil pena. Par kont, si li finn koumans namaz de kat rakat e linn fini fer enn rakat, anmemtan jamaat finn koumanse, dan sa ka la, li azout ankor enn rakat, li fer li vinn de rakat, sa de rakat la, li pou konsider kom nafil, e apre sa, li al zwenn jamaat. Me sa, li pou kapav fer li dan namaz Zohar ou namaz Isha. Par kont, dan namaz Asar, li pa pou kapav fer li, parski dan namaz Asar, se apre Asar, pena okenn nafil. Si li finn koumans enn namaz nafil e anmemtan jamaat finn koumanse. La, si li'nn fer niyat pou de rakat, li terminn so de rakat e apre sa, li shamil dan jamaat. Par kont, si li fer niyat pou kat rakat nafil, li finn ariv lor trwaziem rakat, li pa pou kas so namaz lor trwaziem rakat, li pou terminn so kat rakat e apre sa, li pou shamil dan jamaat. Par kont, si li ti fer namaz sunnat ou qaza e anmemtan jamaat finn koumanse, dan sa ka la, masla dir, li terminn so namaz e apre sa, li shamil dan jamaat a kondision avek niyat nafil, e anmemtan, si apre sa namaz la, nafil li permet, lerla li pou kapav shamil. Kestion finn demande, eski gagn drwa ras seve enn nouvo-ne pou enn fi? Wi, pou bann ti bebe, li rekomande setiem zour fer so akika e setiem zour raz latet. Li sunnat e li rekomande sa. Si setiem zour pa'nn kapav, 14em zour ou 21 zour, ou ninport kan ena posibilite, se fer akika. Akika, li enn sunnat pou enn garson osi, li sunnat pou enn fi osi. Kouma raz latet dan nouvo-ne pou bann garson osi e pou bann fi osi, li permet. Kestion finn demande, masla ki dir konsernan servi taviz, kot ena bann ayat Koran ou bann kiksoz ki finn ekrir, eski li pa enn shirk sa, ou eski dapre Ahlus Sunnah wal Jamaah nou kapav servi taviz? Taviz, si finn ekrir kouma bizin ekrir, pena bann kiksoz ki interdi, pena bann kiksoz ki konsern shirk, li permet dan Islam. Ena so profi, ena so barkat, e Islam finn donn permision. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pa selman ti pe lir dua, ti pe soufle lor Imam Hassan, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, osi ti pe aprann dan zot likou dan form taviz osi. Kestion finn demande, kouma ranplas namaz Isha? Si ler namaz Isha inn fini termine, ou pe fer qaza, dan sa ka la, se ou pou ranplas selman namaz Isha so kat faraz e namaz Isha so trwa witr, sunnat e nafil so qaza pa pou ena. Kestion finn demande, si seminal fluid san sperm sorti, eski bizin refer ghusl? Non. Se sperm osi kan sorti avek shahwat ek dezir, lerla ki ghusl vinn faraz. Me par kont, si kelkin koumsa mem sperm finn sorti, par exanp, se enn personn pe lev enn pwa e finn santi ki sperm finn sorti, ou kan li finn al twalet, li finn santi enn de gout sperm finn sorti. Dan sa ka la, wazou kase, e si finn gagn lor linz, definitivman linz pou vinn napak. Me ghusl, li pa pou kase. Ghusl pou kase kan sperm finn sorti avek dezir, avek khahish. Kestion finn demande, si fer erer soura dan namaz, eski namaz li afekte ou mo bizin refer namaz? Lir bann soura an lord, li wajib dan namaz. Me li enn tel kalite wajib, si kelkin finn fer erer, pena sajda sahw osi. Par exanp, se apre Tabbat Yada, normalman ena soura Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Me si kelkin li'nn bliye, olie lir Tabbat Yada, li finn lir Qul huwallahu ahad avan e li finn lir Tabbat Yada apre. Il est vrai, li finn kont tartib an lord ki ti bizin ete. Me li pena pou fer sajda sahw, so namaz konte, so namaz li konplete. Kestion finn demande, ki kapav fer avek lamone lintere? Ladan ena ikhtilaf, bann oulama finn dir, ou kapav servi pou pey bann tax, ou si ou pa oule servi dan bann kiksoz koumsa, pa kit li dan labank, ou tir ou larzan ki ou finn gagne, ou kapav donn bann dimoun pov, bann fakir, san lintansion gagn sawab. Dan sa fason la, ou kapav servi li. Kestion finn demande, eski enn step brother, vedir mo demi frer, de kote papa, so garson kapav vinn mahram? Wi, kapav papa enn, mama de, sa osi li tom dan mahram. Kestion finn demande, kelkenn finn rant dan masjid an retar e imam ti dan kaida akhira. Lapersonn, kan li pe lir takbir tahrima, e apre sa, kan li pe al dan kaida, eski li pou bizin ranplas tou rakat ou sa rakat la li konte pou li? Non. Si kelkenn finn gagn imam dan kaida, vedir jamaat so sawab li pou gagne. Li finn shamil dan jamaat, me sa rakat la, li pou bizin ranplase, li finn perdi rakat. Par kont, si kelkenn finn gagn imam dan roukou, lapersonn, premie toudabor, li fer takbir tahrima, e fer deziem takbir, li al zwenn imam dan roukou. Si li resi zwenn imam dan roukou, vedir sa rakat la, li finn resi gagne. Me par kont, si avan li, li al dan roukou, imam inn fini leve, li finn perdi sa rakat la, li pou bizin ranplas sa rakat la. Kestion finn demande, eski kapav fer wazou san ourni? Wi, ou kapav fer wazou san ourni. Andeor lakaz, li rekomande enn madam li kouver so satre awrat. Me pandan ki li pe fer wazou, pa neseser ki li kouver so latet, li kapav san ourni osi, li fer so wazou, so wazou pa pou afekte. Kestion finn demande, eski permet pou bann madam met rob ki tous later? Met sa kalite linz ki, kan ou pe marse, kapav gagn bann inpirte, kapav gagn salte, kapav gagn napa ki. Li pa rekomande dan Islam. Bizin pran prekosion parski Islam finn met boukou lanfaz lor propte, lor taharat. E kan nou kone pou met enn tel kalite linz, li pou trene lor sime. Dan sime, kapav ena bann inpirte osi. Alor, sa kalite linz la, li bizin evite. Kestion finn demande, eski enn misie kapav fer wazou avek enn short ki ariv zis anba zenou? Wi, li kapav fer wazou, so wazou pou konte, mem ki pa finn kouver so satre awrat. Me li kom enn respe, meyer se kouver satre awrat kan pe fer wazou. Kestion finn demande, eski enn madam ena drwa al kabrastan? Ena dir apre 40 zour kapav ale, ena kit hadis, etsetera lor la. Pou al kabrastan, ena ixtilaf ant bann oulama. Sertin bann oulama finn donn permision, sertin bann oulama pa finn donn permision. Bann oulama ki finn donn permision baze lor sa hadis ki Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Nahaytukum an ziyaratil qubur fazuruha." Avan mo ti anpes zot al kabrastan, mintnan aster mo pe donn zot permision. Ladan finn dir ki inn donn permision, bann oulama dir ki li pa finn mansione selman pou bann misie, li zeneral. Baze lor sa hadis la, bann oulama finn dir kapav ale. Bann oulama ki finn dir pa ale, kom Ala Hazrat Imam Ahmad Fadil Barelvi rahmatullahi taala alayhi finn anpese. Sirtou si ena danze, ena fitna, enn madam pa an sekirite. Ladan, tou bann oulama finn anpese. Me si enn madam pe ale avek tou prekosion, e li pe ale, kan li al kabrastan, fer li imazinn so kabar, fer li imazinn so lamor, li trouve ki ena sanzman dan so lavi, li trouve li pli konsantre dan ibadat, li trouve ena pli boukou taqwa, lafreyer d'Allah, dan sa ka la, bann oulama finn donn permision, kapav ale. Kestion finn demande, kan mo finn irine, mo finn fini lave tou. Ler mo sorti dan twalet, mo finn fer mo wadou konplet. Mo pa kone si mo finn gagn enn waswasa ou li vre, si mem inn sal mo linz. Ki ou kapav dir konsernan sa, silvouple, ed mwa. Kan ou rasire ki kan ou'nn fini irine, ou'nn lave, e ou kone ki ou'nn lav prop. Si premie fwa finn gagn waswasa, ou relav li. Me si souvan ou gagn waswasa, ou pa pran kont e ou kontigne. Tan ki ou pa trouv okenn tras. Kan kelkenn fini al irine, mem ki inn fini lave, e apre sa, kan li fini souye, li trouv ki enn degout lirinn finn degoute. Li ena posibilite kapav sa. Pou bann personn koumsa, sharia dir, avan ki li lave, li fer bann aksion ou bann mouvman ki tou bann gout fini degoute. Ena sertin personn kan touse, li fini degoute. Ena sertin bann personn, li diboute, li asize, li fini degoute. Ena sertin personn bizin mars kelke pa, lerla ki li degoute, li neseser pou bann personn koumsa fer sa bann mouvman la, pou pa gagn difikilte pou kan li fini koumans so namaz. Kestion finn demande, ziska ki ler kapav fer namaz Asr si mo'nn rat jamaat namaz Asr, par exanp, 4h30 e jamaat 5h mwin 15? Sa se enn ler fixe pou namaz dan masjid, pou fer namaz avek jamaat. Se pa 4h30, se exakteman ler Asr. Ler Asr, e se pa selman 10 minit a 15 minit. Pou Lil Moris, nou gagn anviron 1 erdtan 15 minit, ena fwa nou gagn 1 erdtan 30 minit. Tan ki ler Asr ankor ena, ou gagn drwa fer Asr. Mem ki res kelke minit, soley pe al kouse, e ou pa ankor fer azordi so Asr, il est vrai ki li makrouh sa, me ou kapav fer namaz Asr sa ler la osi, me pa pran labitid ki otan tar ou fer namaz ki li rant dan ler makrouh. Kestion finn demande, eski kapav donn mahr lor bizou? Wi, ou kapav, shariat donn permision, ou kapav donn kas, ou kapav donn bizou osi, ou kapav donn enn parti, ou kapav donn enn parti apre. Mahr ena mutlaq, ena muajjal, ena muajjal. Mutlaq ki zeneral, ninport, pena okenn kondision ki finn mete. Me dan mahr osi, ena ki met kondision avan ki koumans relasion familial, relasion konzigal, fini donn so mahr, dan sa ka la, bizin fini donn mahr. Me osi, ena enn fason ki, tom aranzman, se tigit par tigit, mo pou donn mahr. Sa osi, shariat li permet, ou kapav. Me kestion ki ena, dan bizou, dan form bizou ou dan bizou, lapersonn, li gagn drwa donn mahr. Kestion finn demande, si enn dimoun sorti so lakaz san rousl, e inn ariv ler namaz e lapersonn kot enn masjid, kouma eski li kapav fer so rousl pou ki li kapav al akonplir so namaz? Dapre ki mo pe konpran sa kestion la, se kan ariv kot masjid, si li ena fasilite dan masjid, kapav fer rousl, li fer rousl laba, apre sa, li al fer namaz. Me si pena fasilite sa plas laba, kot li pe rod fer namaz, definitivman, san rousl, pa pou kapav fer namaz. Parski taharat, li kondision namaz sa. Selman, enn personn kot pa kapav servi delo, ou delo pou fer li ditor, dan sa ka la, li kapav fer tayammum, me sinon, pena okenn anpesman, pena okenn bann kiksoz koumsa, san rousl, pa pou kapav fer namaz. Kestion finn demande, si mo'nn fini fer enn namaz, apre ki mo realize mo'nn mal fer kiksoz ladan, mo kapav refer li? Li depann ki erer ou finn fer. Parski si ou finn rat enn dan parmi bann faraz ki ena dan namaz, bann kiksoz ki obligatwar dan namaz, la, definitivman, ou namaz mem pa'nn konte, ou bizin refer namaz. Par kont, si ou finn rat enn wajib dan namaz, shariat donn ou permision, avan ki ou terminn namaz, ou fer sajda sahw, ou namaz konplete, ou pa bizin refer namaz. Par kont, si ou finn kit enn sunnat, ou finn rat enn sunnat, pena sajda sahw, ou namaz konplete, ou pena pou redora ou namaz, sawab finn diminie, me ou namaz finn konplete. Depann ki kalite erer ou finn fer, si ou finn rat faraz, ou bizin refer namaz. Si ou finn rat wajib e ou pa'nn resi fer sajda sahw osi, dan sa ka la osi, ou pou bizin refer namaz. Me par kont, si ou finn rat enn de sunnat, par exanp, ou finn bliye lir Bismillah, ou'nn bliye lir Auzbillah, ou'nn bliye lir tasbih, ou'nn bliye lir Daroud Ibrahim, ou'nn bliye lir sana, dan sa ka la, ou pena pou refer namaz, ou namaz finn konplete. Kestion finn demande, eski kapav fer namaz si mo linz ena parfin? Wi, ou kapav fer namaz. Mo'nn deza explike ki bann parfin ki ena lalkol, bann mufti finn donn fatwa, bann oulama finn donn fatwa, me sertin finn dir ki meyer, sirtou pou namaz, pa servi bann parfin ki ena lalkol, mem ki donn fatwa ki gagn drwa, me finn dir, si posib, sirtou pou namaz, servi atar, pa servi bann parfin ki ena lalkol, me si kelkenn finn mete, so namaz pou konte. Kestion finn demande, eski si mo'nn rat mo sunnate muakkada, par exanp, namaz Fajr, imam lir deziem rakat faraz, apre faraz, eski mo kapav ranplas mo de sunnat? Si ou trouv jamaat inn fini koumanse e ou pa ankor fer ou sunnat, si ou trouve ki ou fer ou sunnat e ou pou resi gagn ou jamaat mem dernie moman dan qaida. Ou fer ou sunnat, apre sa, ou rant dan jamaat. Me si ou trouve ki ou pou fer sunnat, ou pou al rat jamaat, dan sa ka la, ou kit sunnat, definitivman, direkteman, ou al dan jamaat. E kan ou fini fer namaz fajar so de faraz, apre de faraz la, ou pa pou kapav fer sunnat sa ler la. Me bann oulama finn dir, 20 minit apre leve di soley, ou kapav ranplas sa de sunnat la. E anmemtan, li bon ki mo fer resortir, dan Bahar Shariat, masla ena, e mo finn mansionn sa, ki si arive kelkenn so namaz fajar finn vinn qaza, e li pe ranplas so namaz fajar avan zawal. Par exanp, azordi, pa'nn resi fer namaz fajar, inn vinn qaza, e azordi mo pe ranplas li avan zawal. Alor, dan li finn mansione, dan sa ka la, li kapav fer so de sunnat e de faraz toulede. Me par kont, si pe ranplas namaz fajar ki'nn qaza apre zawal ou apre zohar ou apre asar, dan sa ka la, selman de faraz li pou ranplase, sunnat pa pou fer so qaza. E anmemtan, li bon ki nou aprann koumsa mem, si arive namaz zohar, jamaat pe diboute, e ou pa'nn resi fer kat sunnat muakkada, dan sa ka la, ou pa pou fer ou sunnat, ou rant dan jamaat. Me kan jamaat finn termine, apre ki ou fini fer de sunnat apre kat faraz, la, sa kat sunnat ki ou pa ti resi fer avan namaz, ou kapav fer li aster, ou kapav profit li, ou gagn so sawab. Kestion finn demande, eski kapav fer long dua e tasbih apre faraz enn namaz, alor ki ena sunnat e nafil pou fer apre faraz la? Si pe fer dan masjid, e si li pa enn fardo pou bann dimoun, ou kapav fer long dua, me normalman dan masjid apre faraz, nou fer enn tipti dua kot ena apre sa faraz, sunnat ou nafil bann personn ena pou fer. E apre, kan zot tou finn fer sunnat e faraz, la nou fer enn tipe pli long dua. La, koumsa li meyer, kot ou ena bann sunnat ou nafil apre faraz, ou fer enn tipti dua. Apre sunnat e nafil fini termine, lerla ou kapav fer long dua. Allah subhanahu wa ta'ala aksepte bann kiksoz ki mo finn explike, donn mwa mem tawfik pou mo fer amal. Si mo finn fer erer, Allah Ta'ala li fer maaf, Allah Ta'ala donn mwa hidayat, Allah Ta'ala donn zot tou jazai khair dan ninport ki fason ki finn ede pou Al Hira Channel. Allah Ta'ala aksepte e donn zot tou jazai khair, e nou fer dua ki sa li vinn enn sadqa jariya pou nou. Jazakumullah khair. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. طلب العلم فريضة على كل مسلم.